Umakanto bwskango Rabindranath ni mangthong kaitongmani jeng jotono saimano Tiprasarok dofari bagui thwimano hwnnairok 99.9% bebakno mukri thangjak tokha kosomrok brokni samungno tangui tongo phiaba chini Tiprasarok ke Tiprasa bai Tiprasa hamya khoroksa bai khoroksa hwlainani se paileiya online no paiye chini Tiprasa bai Tiprasa no hamya salaimano kaisa party bai kaisa party hamya salaimano thansa gărui ni kok salaiye phia tripri khorang sangna musungo a dofano hamjaknai lukurok online no phai kok salairok tabuk buru kumaithang Tiprasa bai Tiprasa no kutuyagui tabuk sadi Hindi English no tam kok ma buino thansa gărui dunia khosaka tabuk no jeng Tiprasa thansa umanglima nukdi tabuk hai no sering tong hangke Umakanto Academy Siminia Salsa Maharani Tulsipiti Ibiskango Borok hai no hai kailina sengjawnai tabuk nung kasoi nariya thinango ungsapano maruk mangalak jeng sring tong hangke chini Tiprasarok jotono bosijak awan chungmungno wan subi naharnai aboni bagui no jeng khorang disagni jeng online no jesek mansang jeng chiri kholainai ei practical bo ini bagui hai no hai asung situng noni namane wan sumung chini comment box o comment khlaidi ini bagui asugno torno chibai yafari hambai jotorno Belaikena hambai tripri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlaidi joton se sekang video norok nugna bagai aboni bagi tam makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlaidi click khlaimani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlaimani loge no norok video nugana joton se sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi